Нарабаларын саха сирэ информационнай биэрии күнэскү тахартын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова лебин маңнай сүрүн сонунтан билгинеребин. Республика муниципальный терилерин бахалыктары ойур бахара турбут сирдерегер нехилек эр жонун көмөлөхүндерехтере. Амма тагы эдер натуралистер станциялары бусултан мөттөх ыңырыны ийтен сагалата. Быйыл таптал улугар барата хүрбе биэс лагырарылан ога аймак сайынгы сынылаңа терилеага. Саха көрдөрөр хетинерер кампания уон агыс үлэхетин теммит жокускайтан өлөхмега жери аяннан спит полиция теплоход хаңала сулуухун улаханан бөхөлөгөн аттыгар алжанан турар 5 час ихигер уала технической төрөттөн үстө токтото. Теплоходка барда 4-5 пассажир ортотугар 1 ого бары биллер. Көмөгө сангартан 1 судун аяннаата. Билген аяннеттер улаханан бөхөлөгөр кытылга тахардылар. Полиция теплоходунан өлөхмега 5ген хүрбалтыс күнүгөр сагаланыкта республикадагы олонко ыгын кытылактара аяннан испитре. Аспыт күн сахасирин бахалыга уйур бахардарыттан сылтан ыксылаах быхымайгы режимин олоктур тугунан ыяга тахарда. Бүгүн экология министеристи бете хетиндер битинен республика уон хетте районугар 6-19 уйур бахарын умуруруга үлелеллер. Маныкай кетигинче кериңе кихи туруулахар уонна 192 техника үлелер. Санатар боллакка уон агыс улуу сиригер уотугар ураты бахары утары режим олоктунан турар. Ыксылаах быхымайгы үэхэ билүүгө өймөкөнүн урбага сунтарга томпого билдирилибиде. Билүү улуугар уйур бахардара турар сирэхтэх кем сагланыгыттан барата агыс сирге отуруда белетенер. Онтон уһун үһүн тута умуллар быттара тымпу онна барогон электригер тахсыбыт уйур бахардарга олохтоох салалта мобильный бригадалары териен уоту каптаттылар. Онтон багаһа районга ардага суух этиң түһэн күндү онна сыдыбыл нэхелегин аттынагы тыга отурда. Билинге тургунан нэхелегинге уот кутталуу эскеппет. Бахары токтотууга мобильный бригадалар терилен уоту утары оксуһаллар. Бүгүн бу бехес мунда хатис нөмерде бахардарга жон мобилизация боло турар. Так ичинде биги бу түдүс бахартан гау элеси ресурс үлөхөттөрүн жаштаппыт бу бехес бахарга. Уна сумтартан авиле сахарана үлөхөттөрүн бэби жондор бүтүн агылдыктаппыт. Ону үлө бара турар. Уна тончо чүнө элеге элеметуунан бригада терилде бу 11 часка жондорме барыктаактар. Отон бүгүн уйур бахардарын утары үлөгө камыхыя сухал муньягар улакан бахарда коройон бахлыктарыгар уоту каптатыга нехилиенени кыттыгынарарга деген соргу турордулар. Ол курдук уот турбут сирдеригер муниципальный терилли бахлыктара нехилек эр жонун тута муньян көмө келерин күйпекке сухаллык бэйе күйүнөн турулахан сагалыктаактар. Тустаг жаханы улахан уйур бахара турар сирдеригер көжүстөк болууга деген барбытылыстыба вице-премьера Дмитрий Садовников кыттылаах сухал муньякка белететилер. Аспыт суккага республика дүйнөн эбит огуун искихи коронавируста ата олыхигер жукускайга биэн түөт кихигарыйда алталы түбелте билүүгө уонна мирнеге белетенер меңе хаңаласка нюрингрига алданга түөттүү уус алданга эбен бытантайга үстү аммага сунтарга хаңаласка уонна чурапчыга икили кихи жаңга сутулунна уонна намыңа биир кихи анализа бигергенне сукка хигер республика лабораториялары 2-7-6-4 анализа чинчийдилер. Быхыр сулуус бөлөхеттери уга кихини өрүхүйерге мастер-класс көрдүрдүлөр. Терээхин вода безопасная территория акция итинен болла. Иккис класстаах водолаз специалист Анатолий Горский волонтер быхатчыларга уга түспүт кихини өрүхүйер нималар көрдүрдү. Кихини кайдах тутартан хабартан сагалаан бастыкы көмө оңохуллар көрүнерин сөпкө туттууну баарда. Тустаах акция эдер өлөхеттерге опыт эбиэга кихи олугун быхырга төхүү болууга. Республика быхатчылары сөтүү кемигер уга сирэхтэхтик сылжары сана. Аммага эдер натуралистер станциялары бысылтан мөттөх ыңырыны ийтен сагалаатылар. Кескилле кайыскага билген педагогтор бейлере үөрүнер багалаактар онтон эхилгиттен оголорго билгинерехтере. Мөттөх ыңырыны ийтии көрүү исти бу аммалуугар саңа сайдан эрер салаа болар. Олохтоохтор бэдөйдүтүн мөтүн амсаян бу салаага ылсан үлөлөн багалаак жанык саана сыллата элби турар. Маныга эдер натуралистер станциялары быйыл саас мөттөх ыңырыылары Амурской областан Сакаастан билигин үс уяны көрөллөр истеллер.
үлебитер саңа кайсыха болу дейін бит. Олар бұтта бе бит таны онына керен ұлсығын әлбәбіл еқтін көрі ұқтын бары бит. Оттын үс үлі ғөптәк тәріл, оны тұттылар тәріл оборудование ғын ұлды бит. Оның оттын таңасап, білген оның үлілен қамсаған барын ехе бит. Оттын көстін ехе білемі көрдерію. Мөттәк ыңырылыр станция педагога Наталья Гаврилева анал курстары ағаны кенелерге чугағыр, уяларын көрер істер әбет. Білеген Наталья Степановна ыңырылыры кәтән көрер білсер. Бастан тігәйі бәті атын. Қараңа істәғын дейі. Олып бейі тігәйілі бітнәр тұн, ты айылқы туғынар олық атын әбет. Қараңа істәғ қыры оғыс болыр. Тут мы не хинкадохо тух хинкастеллер. Улах им было так трудно, улах и вот тогда где мы тогда манда барларын ухендели тогда манда бахнул так тогда тогда нуду. Коробители ста битерчей болдунде. Танси педагогтарын Никитин бусалаан оғыларға білгеннерер, тусал оқтарығар туханалларығар, идедегінан жарықтаналларығар үгісіләне ұталлар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебидіне әйті, Амма. Өңірік күйәсті үйені ғұрочыттарға өлелерін үгенне, жақұскай тұлатығар 391 ғалақ сірге ғұротағын үйінер біттірі. Мантаның арыттан ордығын тәрелілі қағайысты балар көрілдір. Итінтен бедестері тұлағы келдем нәхілеген Далина қағайысты бата болар. Салаячы Гелина Миниякова ғұротағын әгелгетін үйінер бітті сәтті сыла. Үрбе өз теплицалағыттан 11-гер ғұрсолардан ғымыйыттан бұс біттірі. Білген күнге балтыра тоннаттан ордығы қымайылар. Оны жақұскай гәрі бол баққа намыңай нүрбаға батаралар. Өсте қоты ұлыстырға. Амсатықтақтыр. Бәғі балтыра тоннаны өмек өңі ұйттылар. Білеген үрбе үш теплесі лақпын, бір теплесім түгінші квадратный метр. Аға, онтың бұлла ұғырсың 11 теплесі, помидорым 12 теплесі. Ұтығы ұғырсу сухой болар, ағы болар, онын менеге әғы ұқ болар. Олеген 2 күн болы болы, у нас вечерам хороший полив. Именно кейхәт түтігер. У нас, видите, вот этот капельным путем поливает и вот. Үгіз жан түргенік сетер салағаны олы бәтер көйтері жи қылын иттері үксән әр үйәе білі ұлығын үйәдіген нәхелеген ұлықтауға Владимир Филиппов құс қас иттінен жарықтамыды 6 сылғар барда. Кия бүтін тәлге хақар бұллар аутары көрсен, ұлжыт кәлбетін қағайыңы тұтатына білдерділер. Владимир Филиппов жегі дәрдірін етінен жарықтан мұта 6 сылығар барды. Бұ үсқа ағыр қанылан бұйыл әбейі қағастары көғаттыры бұд. Үсір құныпта қат түрденші құсоғытын инкубатардан тағар бұд. Бастықы қақсаттығын үлкен лағыл кәнәлі бәтті бұсып көкен құлықтығын Мұнтан ағыз кәсігін болтын көні, бейіменді бір құрымында құлы бұл. Аты өзбақты, бұл өткіттілген алдағы дөйдіптен бар. Мәні бейдіне деді хилді. Күнілер арасионнары хайынғы кемігер ағылықтарын бейін бұрығынан отынан ағылдар. Бұл өйті қастарын бұрығынлары, бұрығынан анылда болды қағылықтарын ағуан бұрығына от болар. Оның дейді көңілді. Түргенлік сетер көтердіртін өтсі хайлайын, цветной бройлер бородылақ құрысалар, оңчы индюк тұс-тұспа ұяға тұралар. Владимир Никитич көтердіргі мағағын ғағары бей бәді ұту мәккелен, ұтырбалан, балықтан, ұй өнлеріне бен бәртті әхай бітеміне қағаларынан ағатар. Бұл әмей атақтырынан бұстан қағаларлар. Яғынларын көйін ұй баққа. Бей келеді үшеді атақыны бей ғылынан қағы шүлбе бес. Килі болды, мұқылы үй бәті өкілі ләқ, инжі өлір бүті. Мен үйті ғайығын тәкте ұлатылар үйті. Ұяғанлығы жән. Мұқылығын бұл үйіс кейлі әт үшінді қырыттақтарын, әтен қырыттақты үйіс кейлі әт болдар. Абырысқа, кәр! Жекірген тұғы қағайыздығынан жарықтанарға дейін анал ұғыла, қарда, қоттоғ, мастақ сырылан, үт күз кербет кіна күрвелен қағалан көтердір сайының манына көңіл көтшуелдер. Василина Федотова, Юрий Стручков, Саха телевидениеті, Үйәе білу.
Ян Гритага Кукула театр гаранан Алтай чыта Ярославль Коракка артисты детигер юреттер ыйтыктара. Багала актыры Сүймерди Ярославль театральный институтун доцена Анастасия Борисова келле. Кини икки күн устата Кукула театрын артыга болон багала актыры көрүүгө истеге аяр экзамени тутууга. Турбутуна аспыт ыча түөт сыл устата республика сотугар үрөнектере. Онтон бүтөрөн келектерине тута Ян Гритага Кукула театргар үлөгө киректере. Саха сиригер Кукула театрын артыга иделек Джон Тарбакка баттанар, онун үрөхө кирбит ыча Кукула театрын сайдытыгар төгүү болууга. Институт боллана күчтөх институт, оннан бу холобур корадай кукла артисттерин үрөпөттөр институт ай. Мен ихбар бу кирбит оларлык кепсин ихтер хууга дийбит. Тоже дакка үрөх бете болсанын хүрдөх интерехине үрөх. Ирени үрөх онда дальше ул илдерегер манта келем барандар үрөхтерине ве жарыктара. Билен туран эми сонун болууга, онун болууга онда ихе болсанын ба сака херегер Bir kere açıldı biter mi? Sana süren, sana tuhaf kiri de vallahi. Bağlaklar bağlar, yedire diyen oğlaklar kalırlar. O naha çubay. Быйыл тааттылуу хугар барыта сүрбе биэс оғол агар үлелиға. Мантан хүрбе кете күніскі үйе хонуктақ лағыр. Тататағы лицей лағыргар бігіге устар бөлек бітсірітті. Быйыл сирэ көрсөн жарыктыр лагерде аһылдан оголор манна кото суруттардылар. Кулубура Сентигорович Мордина фаатынан таата таага лицей 5 ыйгар 10 ыйгар барыта 5 лагеры үлелетиэга. Оголор манна биология, информатика, ахсан, политология кайыскатыгар жарыктар алдылар. Ого күнү буга жыяга телефон тутан сыппакка лагерге суруттаран 1 саастылактарын кытта алтыган саңа билгени сомсор күннериттен төрөппүт кеме суук берер. Оголор даганы маннык түгөннери актыбыттар. Бу информатиканы сеңерер оголорго тухламмыт прорыв лагыр итиллячилере. Жарык онна оону тенга тутан жүрелеммит лагыр бир күне биллибекке ахар. Мен манна бәм кирбитеп баарыбын олен. Улаттахына дизайнер болом дейін, интерниер барты информатикна хайықмарыбын. Оттон политологтар бүгін лагырдарын түмүктүр күннере, манна сүрүннән үрдүкү класс үрөнүүчүлөрү сырыттылар. Оголор белдирин кепсеңдериттен хиттекке манна кинилер күннөрүн сөпке аттарарга, буланырга, жон иннигер толлубакка саңарарга, бэ санаатын сөпке сахалан кердерге үрөнмиттер. Айтал кириллин политолог онна волейбол лагырдарга теңинен сылжан жарыктаммыт. Тохка да гархапатым хаябатым. Барта үшөй. Политологка гырыттым, онна волейболга гырыттым. Механа бар, эн спортынан жарктанар болақыны, эн мейін, эме хайдар. Бүгіннерге лицейге жоғыр ақсан лағыра үлетін сағылады. Итеніне ұмсулған литература лағыра айар күттақ оғылыру түмеға. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Манан күніскі тахары бұттымектенлер, аныңыз береге көрсе қадері.